Saleuem teuka ukeue syedara tanyoe, abang ganteng, anggota DPD RI Teungku Fakhrul Razi. Meunan cit nyang lôn peumulia, kandidat geutanyoe calon gubunur dan wakil gubunur Aceh periode thon 2017-2022, Teungku Muzakir Manaf dan TA Khalid. Saleuem teuka. Meunan cit nyang tanyoe peumulia, calon linto geutanyoe ulée pemerintah Kabupaten Aceh Utara, Cik Mat dan Teungku Fauzi Yusuf. Meunan cit nyang lôn peumulia, hadir cit calon ulée pemerintah Kota Lhokseumawe, Teungku Suwaidi Yahya dan Teungku Muhammad Yusuf. Saleuem teuka. Meunan cit keupada ibu-ibu nyang ka hadir, umi-umi, aduen-aduen kamoe, syedara-syedara geutanyoe bandum bansa Aceh nyang mantong tasayang, tagaséh keupada peujuangan Aceh dan ka tasaboh-saboh dalam Partai Aceh.